Sa nga Danio nga naggapo kini Ma'am Marites Concepcion Remando iti Burgos Isabela. Daytoy ket napaulwan iti addan tupay nga ta. Kasano ti mamakawan no ti puso ket nakulaapanen iti saem gura adi agpatingga. Gaput basol ana aramidan kasano nga aramiden iti agpakumbaba. No si kameten tay idadanesda tagtag baseten ken ikulkulbuda gaputi nagbasulan asaan ana igagara. Adda pay nga ta silid na iti puso wenno iti puso nakit malipatan na dagiti padas tinaglabas akalman. Anang ted ken kuana tirurud ken gura addan tupay nga tagundaway amapunas ti gura iti kaunggan na. Wenno agnanayon latta ngatan nga isu inna marikrik na. Ket malipatan wenno ket malipatan nan pay sao amamakawan maikadwa agundaway ket dinan maipaay. Aladay takata Danio nga naggapo kini Ma'am Marites Concepcion Remando edited by Kadanio Des iti Ringo District, Kaohsiung City of Taiwan. Ala kakabsat ken papagayam ket ni pagayam Jong Dancel Obramid. Ayan Madina pay kapadasan aita kayso na mainlove inagaw da pay kunana. Ala kita no kayat daman kano iti maki-chatmate kini pagayam Jong Dancel Obra kani agsapsapol amok nga adu ti single kanyatay ditoy. Baring makasapol meten iti kaing inungot na iti biyag. I'm finally free. Now I truly believe. Ayan ni pagayam Everlyn Bicanor Viloria. Ayan umunan ako